Bini nitum ladak government model college director student union ahin pensi la so rally ka ulai lo la pen ke ni tum ka chupapon la BKSA, GKSA, KSU, KSA la pen ke do olang ladak director tum la pen la pen student tum phandan tum chupapon lo ladak local student phan la pen ke nitum pini la so rally motive bang ke mane justice nang pek chip Wajas ni tum mangke pini ke kadiman la pen ke justice jong si court along justice ki pipen ni tum a favor nat ka lider pati ni tum akola son thot si pini son thot si ni tum really mane ulai thuji la pen ke pini ke ni tum ladak kadiman pon ke culprit phani phasi pi vek nang si athema phasi pi pe plote momo ta okola da college pu chot kalilo momo ta teacher punon teacher kalide sitame kapre ka tum ba kapre college tum sitame matha type hala so hot ning kon Justice pipilit ke kung mas ipanda nang pun hay un pa bupala son anning a mindset to kok polasi la so munit aphan ke dipok kumar bora phan ke phasik pi vek nang po la pen ke college phanda blame nang ni athema dipok kumar bora tong ki ma college kalima tilake governments nang ki ma college la si no son hemi silong taman itum example and hemi silong tay no mun theng dal bati itum la phan punishment pima pipe pima ti la son thochi nitum la dakta punishment people la pen la ke alang ke la dak nang claim long le vek la pen no hok da claim long le dei phans ni tum ke ka demand yo se justice long le putet pile justice long le puti ni tum ke pinya son thak thak si ni tum ke ako really ulai thu po la pen jong si chesong bom po la pen jong si peaceful la really pen jong si kam suli le puti ni tum ke violence ta use nang kok po athima peaceful no ni tum ke peaceful pen si pini ke dam he si tam peaceful pen long le det po lo pute violence use det po Nilimen ke cleared up killing P nili government model college dai thorong general secretary